Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Kita mikat lagi atau mulut. Hari ini kita mikat burung punai. Kemarin ada yang komen-komen punai bang, mikat punai ini hari ini nih, mikat punai. Hari ini mikat punai tidur, guys. Tuh bekas tai-tainya banyak juga. Tapi di sini banyak rumah semutnya, guys. Nggak bisa dipasang. Saya udah lama tahu burung di sini tidur, tapi burungnya nggak banyak, guys. Kan kalian minta terus mikat punai, jadinya nggak apa-apa lah. Kita hajar aja. Nih tempatnya rendah-rendah betul. Karena musim angin sekarang nih, jadinya tidurnya rendah. Saya ngajak kawan, sekian banyak kawan saya, nggak ada yang mau, nggak ada yang ikut, guys. Nih tuh punainya tuh udah ada, guys, anaknya 2 ekor terbang. Saya punya kawan nggak ada yang mau ikut, guys. Udah kita mikat sendiri saja. Sekarang nih sudah jam 1.25. Kemarin saya mantau di sini jam 5.30 baru ada burung turun ke sini. Cuma nih tadi ada pula 2 ekor. Burung ngapain di sini? Nggak mungkin jam segini udah tidur dia. Dari sini tadi. Apakah kita masang di sini? Kita cari-cari kayu dulu, guys. Udah kayu juga bagus, guys. Lumayan lah. Kita tengok bawahnya dulu. Bagus juga ini. Kita nengok sana dulu. Susah, guys, nggak punya kawan nih. Wow, tempatnya terang sekali. Itu ya, batang yang tadi. Kemarin dia turunnya nih di batang-batang rendah-rendah ini, guys. Nggak tahu dia tidurnya di mana. Itu sayang mati tuh, bagus berada di tengah-tengah tuh. Kayunya ada banyak mati, guys, nih. Banyak tumbang-tumbang. Oke lah, guys, saya mau cari batang kajuran dulu biar cepat. Oke lah, guys, udah selesai masang kita. Masangnya itu di batang yang dahannya cuma sedikit. Kita masang 2 batang, guys. Kita sendiri masang 2 batang. Susah kayu sini, guys. Nggak ada batang kayu untuk di jawan atau untuk buat tajurannya. Jadi ini saya pasang yang ini sama yang ujung sana, guys, satu. Tuh. Itu cuma sedikit. Di situ nggak ada pikatnya ya. Di situ cuma saya kasih bulu lidi aja. Jadi yang saya kasih pikat yang ini aja. Pikatnya 2, ini satu tuh sebelah situ. Belakangnya batang kecil-kecil nih. Saya sengaja masang rendah. Tapi cuaca mendung, guys. Kayaknya mau hujan. Semoga aja nggak hujan. Ini udah jam 3.21. Jam 3:21 sore, guys. Semoga ada poin hari ini. Yang penting mulut. Masih lama, guys.
Nanti datangnya jam 4, jam 5 nanti guys. Ini masih jam 3 guys. Belum ada tanda-tanda guys. Cuaca mendung, habis gerimis barusan. Sekarang udah jam 4.30. Burung datang jam 5, jam 6 guys. Tapi biasanya jam segini udah ada datang. Ini nggak ada sama sekali. Apa pindah tempat tidur lagi, nggak tahu lah. Semoga aja ada. Tuh bunyi bising, bunyi sarang walet guys di belakang saya. Nggak jauh dari jalan raya, paling sekitar 50 meter aja dari jalan. Mana nih burung? Burung udah ada guys, cuman kayaknya suaranya tuh, di parkiran Honda saya. Honda saya sebelah kiri. Dia bunyinya di situ-situ terus. Jangan-jangan dia tidur di situ, pindah ke situ lagi dia. Bunyinya ramai guys. Baru datang kayaknya. Jam 5 pas. Semoga aja ada yang mau kesini. Kalau nggak ada yang mau kesini tadi, nanti usir aja dari sana. Biar dia kesini. Malah tidur di sana pula ya. Pindah tidur. Kemarin saya survei sore-sore di sini. Dia di sebelah kanan sini. Sekarang sebelah kiri lagi. Pindah-pindah terus berarti dia. Inilah susahnya kalau muluk sendiri.
Mana nih? Suaranya ada yang dekat, guys, sebelah kiri. Ada yang mau ke sini. Dua ekor. Nyantai pula dia di situ. Di batang kering.
bekat baru guys, bekat masih kecil, masih anak. Dulu datang sendiri ke rumah, masih kecil betul, ke rumah saya tangkap. Nggak tahu induknya kemana, dia datang ke rumah sendiri. Pandai dia, udah pandai naik gitu, udah aman. Terbangnya ke sana, nggak mau ke sini guys. Oke, hinggap satu guys, jantan. Oke, langsung jatuh dia, mantap. Nggak berani saya ambil guys, masih burungnya itu di kayu kering tuh nampak kita kalau kita gerak. Aduh, hinggap di dahan besar guys, di dahannya miring deh. Ada pulutnya di situ. Kawannya nggak mau ikut, padahal di kayu kering tuh kawannya 3 ekor, cuma satu aja yang kesini. Itu pun di dahan tegak gitu, gimana, susah matangnya. Nah, ke dahan pulut. Duh, kena punggungnya guys. Nah, nggak bakalan jatuh ya. Udah lepas dari pulut lidinya. Oke, hinggap ke pulut lidi lagi dia. Betina yang ini. Jatuh guys. Poin 2 ekor kita. Aduh, yang satu tuh jalan terus pula. Oke, diam dah. Di kayu kering tuh masih ada nampak 2 ekor. Burungnya suaranya ramai guys, cuman nggak sampai sini. Padahal saya survei kemarin tuh memang sampai sini. Dia hinggapnya di batang ini dulu. Walaupun nggak ramai, sekitar 20 ekor ada lah. Ini nggak ada, nggak sampai sini. Dia malah tidur di tempat pertama saya masuk tadi. Dari daerah situ banyak semutnya.
hinggap lagi satu, tapi yang nggak ada pulutnya, dahannya. Dahan yang burung jantan tadi, yang hinggap pertama, nggak ada pulut pula dia. Betina tuh guys. Baru poin 2 ekor guys. Pindah tempat tidur pula deh. Biar aja lah, nggak usah diganggu. Kita nanti malam aja ambil bulu lidinya. Kalau nggak diganggu kan dia masih tidur di sini. Jadi kita bisa pasang lagi. Mana tahu masih ada lagi datang ke sini. Kita dapat betina satu, jantan satu guys. Tapi masih di bawahnya. Batanya terlalu rendah. Kita nggak berani ambil. Nanti aja. Yang penting dia nggak lari-lari. Nggak apa-apa. Mana tahu masih ada poin. Sudah 5:30 guys. Jam 5.28. Burung tuh udah ramai ya di samping itu. Dia tidurnya di situ. 20 ekor ada lah. Bisa buat main-main. Kalau lagi ada waktu.
guys, langsung jatuh dia. Duh, nyangkut pula. Duh, nyangkut lagi masih. Datang dari belakang tadi guys. Masih nyangkut dia. Semoga aja nggak lepas dia. Batang udah bersih kayak gitu masih nyangkut aja. Tajuran ini memang nggak saya bersihkan lagi guys, cuman buang dahan kering aja. Emang dari sononya udah kayak gitu. Cuma kemarin dia banyak hinggap sini, makanya saya pasang di sini. Oke, jatuh dia. Poin 3 ekor kita guys. Jelas saya ambil dulu.
guys. Nih yang pertama, dah nggak nampak guys, gelap. Kita poin 3 guys. Oke lah guys, saya memulung puluk dulu. Kita poin cuma 3 ekor. Itu tajuran saya. Udah gelap tuh, udah nggak nampak lagi dah. Tuh. Yang satu yang ini nggak dihinggapin sama sekali karena nggak ada pikatnya guys. Memang sengaja aja aku pasang-pasang gini aja. Masalahnya tadi awal betul saya ke sini. Jadi daripada diam, kita pasang aja 2 batang. Dia tidur sebelah sana guys. Tuh nggak nampak pula guys. Udah gelap guys, nggak berani ngidupin cahaya guys. Takutnya dia terbang. Oke lah guys, semoga terhibur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.